Grabe guys, oh. Natumba yung kahoy. Kasi may nagsusunog doon, nasunog yung kahoy. Ayun oh, nasunog yung kahoy guys. Kaya natumba. Ayun oh. Kapalas sa mga motorista guys. Ayun oh. Oh, traffic na. Dito yan sa may liblib na lugar dito sa Nae, Cavite. Papuntang Pasinaya, Hillsview. Ayan oh. Yung pick up, natamaan yung pick up. Ayun. Yung pick up natamaan dun sa gilid. Ayun oh. Talagang siya, yupi oh, nakahasard pa yung pick up. Grabe guys no. Ayun oh. Ano na rin to oh, yung isa oh, delikado matumba. Ayan oh, delikado matumba tong isa. Ayan yan. Delikado yan matumba oh. Kasi siya, tag-init ngayon. El Nino ba? Kawawa naman yung matumbahan dyan. Kailangan makaano sa kinaukulan niya no. Ayan no. Grabe guys, traffic na guys oh. Yung pick up kawawa kasi yupi yung niya oh. Yupi talaga yun. Ayan o, may nagtutunog kasi dito. Tutunog yan dyan sa bakanting lote. Ayan naman yun, tutunog o. Oh, delikado yung isang puno matumba. Kaya safe lang lahat, safe. Delikado o. Lapitan natin guys pag walang sasakyan. So hindi malapitan, i-zoom na lang natin. Ayan oh. Kawawa naman yung natumbahan eh. Yun yung pick up talaga, yun oh. Pick up yupi talaga, kitang-kita naman sa gilid oh. Ayan guys. Kitang-kita sa gilid oh. Kawawa naman. Oh. So galing kaya tayong trabaho guys, nadaanan lang natin. Uwi na tayo. Ayan o. Nagsusunod sila dyan. Ayan o. Ayan o guys. O. Yung magbabayad nun. Yung nagsunog siguro guys. Sa palagay nyo guys.